Nani alak managot pinaulak botari. Naing ulaw nami maacara nami di pertua ton ni ina nami na waholong yamion. Asa tiur sude ulaw nami bagasan sadarion. Parjoloma amang namalo nami alu-aluhon tua mata mula jadi nabolon. Ngaya lalu ko tua mata mula jadi amat terdebata. Alu-aluhon mamu sayama tu anak na Tuhan Yesus Kristus na peluahu kita siat dosa alu-aluhon nama. Las alu-aluhon ma tu inata suri pada amat teraja asangkat di tangyang nasida totong di bagasan hati urun ulauta bagasan sadarion. Gabi oras. Atong malate madiho amang namalo nami ngai pegi dia yoloy hopang eduan nami saya di pargogo itu hatta mahamudi na mangulahon uning-uning amuna nuaing piasa marmula na uli marmula na denggan di sude pinoperiina na walang amion bay maamang godang mula-mula las padobu ma tu godang soba. Ngai pada muho kodang mula do kodang soba marmula na uli na marmula na denggam matuto parhora sa panggabian disalu na kami na marhamaranggi tarlubu mo bibiwa bona hasuhuton nuaing peneng mangaliat tami amang namola nami alay parjolo majohami tuhamuna hula-hula nami amat taraja inataw sore pada naliat na lulu narong dingananon lau liatan nami maina na hoholong yamion ating puha adong nalawi hurang di panortorong nami sesuai dihita hawatahon ni akaraja nami inagsori pada parjolo kami minta maaf dan unsur kesengajaan na huway kami na idope na huboto kami songonima sa pangidawan nami tuamuna sa luho na amat taraja inata sori pada ng raja ni hula-hula nami atong asaliap parorasan liap penggabian bay maamang godang liat-liati asa huliati kami ina na huhalong yamion. Sudah itu tadi. Kita lihat tu.
magodang liati asa marepas sami pabuahon naong saur matua ina nami nahuhulong amyon doain pebasan nami ma amang namula nami bay magodang ebasi. Ngatorok pinopar ina na huhulong yamyon. Ati buha adok si tebunian na nasui pabua tu pinopar asa marhusuk jo akka pinopar non do akka pahopunon tu ina na huhulong yamyon di dia ba si tebunian na bay namang godak kusik. Pinopar na sudah. Para lihat kau para lihat. Aliami amu aliami. Musik. Masuk. Gak puas semua ke? Jadi mulak mah tu tempat mulak. Songani mah dia muna boru tubuh, bere tubuh nang ibe bere. Ungasipul siak kami kerajani hula-hula merajani tulangmu. Upasa tami partikianot tu amuna boru nami bere nang ibe bere ni hasuhuton. Mulu hami sautik makatai tulaku suak songoni nang akaleku. Hami ros ya tiga lingga nyon hami beremon do akaropongan tulang haroronami tulang asal mawida hami da tulangon ido haroronami takas do diboto tulang do akaleku songo dia hami nongaing di tiga lingga jadi tung songono penongaing akatulang haroronami hami akaberemon do akaropongan ba unang manarita hamu tulang akalai doho akka anggiku suang soni nang akka main niba jadi sidonon nami tung penongaing di bagasa tikion hita marhabuk ni roha di parborha ni tulangon ba siak kami akka berem na siak tiga lingga sidohonon nami tuhamuna katulang ba totong ma hamu tulang akalaiku martangyang tutuhani asa diliot Tuhan di hamuna hasababon niroha dohot akka las niroha tusoni pe 2 bulan dope tulang nang tapaborhat hapeter menusul na tulangon hami pe hatu si hami dei songo dia nongai rodok niroha muna jadi hami pe natong doron nami tu hamuna ba marbuah beheno mahamu tu hami akka beremon holal karoro nami do nabui
huwa diri hami di bagasa tikyon sidonon nami asa songon na puas akan iroha nami ate amang udah tabay majo siak kita akarombongan tortor songon na mangebasi imana tulangon upang ido hami matulang godang nami ate tulang songon ido nang Tuhan muna amang pergual pergosi ni alak manunggut dinarua botari bay damang majo hami naing manortor hami makaliangi imana tulang namion bay damang majo godang na hopartusi asa manortor hami makaliangi nion na tulang namion. Sabutulan na tulang alay boydo totok songoni ala hurang malu hami bragiling umunon di na mabain at saray mga jumaka datulang ate so naripay di hang parmusit nami lauro mahami bragilingon ni raja ni hululan namion laho marsobba marang songodi ba nung katulang dalan nami lauro marsobba tuhamuna las maruhamuna tuk songono penang haroro namin no kaperkendangan muna tukolan jari 10 pasapul seres maju dengan noro hami lamar sobat tu raja ni ula muna raja ni ula nami las marom na katulang da songoni ba diang permusik nami oh la asaro hami law manubba raja ni ula nami pai damang magodang soba-sobai.
Jadi songoni mah katulang semarohamuna tulang tangnya kok kamu mahami di bagas satikyo nangkia tutu tumar hita tangyang muna asa tungga jang umur nami dapat akan nasilita ni roh nami songoni masih doron nami itu hamuna tulang nami raja ni hulala nami Mardongan ringgit sitio suara ipasahat tamu tuhami akamang boru na boru disikat nina pinasahat munay ima maritihon ringgit sitio suara tangyang nami atong tuamat ta debata sayang giat matio mual inumam muna tu juluan nyari jalatio mata patsariat dia muna asa boy marlas roha muna marlas roha hita tu aka arbar sogot maritai ma karajani amang boru asa dohonon nami ma pinatik ko kujur ma di julu ni tapian disikat ini pinasa munayak kamang boru na boru tuhami bere nang ibebere say disima manang di diamu maringanan saya disimahamu dapotan persaulian matutu gawe majalah horas raja ni kamang boru nungarohamu manobah-nobahami raja ni hula-hula muna nuaim pero mahami mana benabe muna marhitehon sabe-sabe nauli tugsongoni biandong terpasahat kami anggiak ma pijalo tuhat ta pangaduan nami gawe hamu saluhu na sidok boti hami amak kamang boru na boru asa mangaradi hamu asa rohami mana benabe hamuna alai pangaduan na hita na maramarangi tung marutusap pa hita na ung sisa datangiang do hita sisa da pasahat sabi turaja ni parborota dohot aka bereta ibe bereta songoni bari hita kana maramarangi ake mamerek partikya kita dala songoni bari hamuna boru na minang bere ibe bere tung marbagi pehami marutusan napasahat to sabi-sabi na uli tu hamuna na ugsisiya napasahat to nakasabi na uli do hami tu hamuna boru na mi bere ngang bere las maroni badan marulo-pulo manang roni partod dia muna butima sironon nami atong asahu sabi-sabi hami Rajani parberon nameon amang namalon nami bahan memang kondang sabi-sabi
Songoni makaraja ni wang baru raja ni nabaru. Pasahat tamu jotuson upe suhut. Tanggalan suhut. Upe suhut, tanggalan suhut. Atur Roma isi majalahon, upe suhut ng otomatis salakan. Tanggalan suhut. Neon. Baru bain tuboru, haliang tuboru. Odo haliang doon, tanggalan suhuton. Baru pasaha tu bere, ibe bere. Bere, ibe bere. Secara jalan mahamuda kabereda. Songonon, dihamu akaberekku, tubuh ni amanguda partigalingga. So tungga biadong di akaberekku, songon na di sisi langya. Sisada suhu doho. Bapakmu dona Martino dohon, tu si tua bongsu. Nga? Imat tong bapak, unang dok kusong ni. Bapakmu dona Martino dohon. Tu si tua bongsu. Iben na pala hudok jala hualap hata tuho unang gabiadong idea do dang di bayanak kay botokki. Namalo nami bain ma si tio las padomu ma tua sahatan. Saya dua tamu, Horas. Masuk mahita na maranggi, poparan nito gamanalu hata. Napatumutumo kita namar dongat tubuh no maranggi, dohok dong amar padan. Marhahi pasok kita di pertikianon, sahat tupogu ni alaman namarapang namarjualon, pangadarat dianak pangadarat diboro. Tuhamuna bonaha suhuton nami. Marhiteon di parsaur matuaun ni ina nataholong iyon rodo hami siad dongat tubuh muna. Di tangan nami laho mangurupi hamuna dongat tubuh nami bonaha suhuton. Tu sesadia nahu pasahat kami asa dohonon nami iya otik sipiritodi ia godang si butong-butong ima si pasaton nami tu hamuna gabe makohorn pasu-pasu mayatong ang dihamuna jala padiposon partuaw ni ina nataholong yon. Selam tu sadam ramahita namaramarang gitu joluan yarion disitaonon nang dilas ni roha. Sadama paso-paso ni tuhat tatuhita nang akaya nakota penasuboy rotu ingananon say didongan itu manasida diramoti nang akka di pangaratoan manang di dia pe nasida mardalan tuhamuna namaranggi si pengedoan nami perjulu luluyamu dus ni roha si titi masih gopa golang-golang pangarahu na tung sadia na upasahatan naman nung asiluan na tangan namin lahom mangurupi amuna itu pak debatama di amuna godang pinasuna atong pasahat tamuma siluan di tangatan nung tapapuhus yak kita na maramarangi tuwona hasudota unang pola manotorita dang pola la anongan sesuatu partikia di paidoho pangulan di ruidatan na kaning kojamopat maralaman tu peradianan persatukian inat tahun pasahat ma tuwana suhuton om masa kami dongat tububuna hita na mararangi pinalparyopoy manalo mauliate dituhatta mauliate matotong di punguan na marhabok ni roha di bugasat tikyon keluarga besar peparan ni nang tua opudesma saluna song ni nang namarha maranggi songon ni hatahon niya parani banak kaning siyam marga manalu
Jadi oppe di buka setikyon di haroronami udur hami di sonaka hahanggi muna do dengan merpedan nadus ni roha doi amereng tiki. Jadi oppe sidono nami tuhamu aprah nangakai boto niba song ni nang anak niba marhitehon permoding ni inang tuon anggiap matutu tujulanon dilihat Tuhan dihamu sadani roha dilihat Tuhan totong akai pason lion dihamuna Tuhan tama totong nama ngalian abul ni roha dihamu doh kiran. Jadi disaluhu na sona niro nya parani banak kaningan molotung na hurang iba di parrohaon hurang iba diakka pada daton unang gebe adong sihataon di pudian ni na tua-tua tahun dihamuka tininggal honna jalan naudinggan dang sauna riberengon molo diulau songonon dang siat jolo hita mamereng ko siap pudi do waludung sipulan nong tapasikop na tua-tua tau tu pararian na persatok kinani molo begion ni umum manang akahami hahang gimuna dong pada muna diakka ujung ni ulaun kudus rohamu mangula si ulaun kudus rohamu patrehon akan narudut asabu itu tongga besi tiru kamu tu akat kinaneng roh. Jadi anggiap ma dilihat Tuhan tutong dihamu dus ni roha do sadani roha. Jadi songon hata ni upama madhonokku bago na madungdung main na tu pilo-pilo na jagar. Saya salpu masyak kamu na lungun, saya roman na jagar tu juluanon. Hatakon hatataban. Di mana? Songon lima parhubas nami. Pasahak maju parjulu panaboli. Idu ate panaboli. Tuhaha songonon anak ni dainang parwak kamu. Dua anak ni dainang. Nga. Ima zabarmu. Pasahak maju muse buniat todi. Parwak kamu buniat todi. Asai iboto. Oppu manaluksuk, oppu marhaliyang, oppu laham, oppu sitahilan, oppu hami mahasuhuton om mazabar ni nasida. Ngay boto hamu? Paso na di boto dupung na, paso hiad na sa iboto. Unga, parsirata. Unga, pasirat so amang ay opa oppu na madzaloy opa oppu patu pahami di hamu ka hahanggiku mau lihat soti songonona ke marsi gabi-gabi kita hita namar padan molo tung songonipe pertabaran tuho dongan padan nami molo hami madokon upe suhu de diho las marham gabe jalahor jadi mulia tema molo nomor siukan ngasahap be dos marohata ala di partikian asa tajalo hasahatan do si tio bahwa naung saya tortorta hita nomor hamaranggi do ngamar padan dua muna nama lo nami kung asipul hami dison maratsara hami na maranggi do tubo na dia sultan nami bay ma amang si tio las padu ma tuasa hatan Sare, dua, tahu, horas. Boru bere ibebere ni Manalu, boru bere ibebere ni Dongan Marparan, boru bere ibebere ni
putar-putar. Upasa tamima kamang boru na boru partikia tua muna. Ajari mula ate mari tuata song ni mari hamuna raja ibo na dia suhuton. Matutu raja ni amang boro. Totong do pasal tami hamalutan rohanami tu hamuna Allah berkah mahamu retta. Ima dina paro-paro inang bawang mulai marjungulu sahat tunap tasuaton anon. Jari marhita ya kerajaan nami sok kami riding baru muna bere doh bebere. Ima di pertua ni inang bawon. Jadi di haroron nami ya kerajaan nami. Tung toro sopiga pe hami nung adison. Bahala sok kamu ma molak kana sororo pe. Akara botana papagara lumawa mahalaki akatu di bagasaki hipa asodok la seroha. Jadi raja nami tung toro sopiga hami nung adison las marohani badan las maroto di muna. Jadi songon hame akka parkelenga muna. Ima di partua ni inang bawon totong do martangi yang tua mata di bata. Asai di bata di hamu hasarau ni roha akka tu tikinaro. Songon nani dot ni beda miman ni. Raja nami. Ngatung gorang naking pora manang hata nalau tu hamuna molo ditiking oluna inna tiki habajonna di jolo dosi ideon. Alai moludung batu dolo dipuri masuk narisi. Unang pata-pata pak hudul puli-puli padoha kamu. Iko sadaro hamuna imani dina pawar haton inang baon. Mungkin besar. Molo si pikiran ni rohamuna manang biaya di pertua ni inang baon. Hebat luar biasa do si pikiran muna. Talu na pinopare dangon. Tungtong ina mari hamu pasaria songo do itu buta simno yo siraka tutiking ro. Asa di pas-pas tuan. Iya nako kamu tu dulu ina dapautan dari nalabok. Turu kamu taruat dapautan mulatio. Iya lah hamu tadar nabirang dapautan apa bagana lomawa. Om matang yang nakapargelenga muna. Lau tu hamuna asa martado nakatutiking ro. Marhita ya kerajaan nami asibaro harinya mata di bata. Di paeleng di bata masih pareona manangihon. Yang nami tuha muna asai sahapo di tonga-tonga ni keluarga muna nunga tung mauas samu di pasu-pasu naudi pasu-pasu na dingga naneng siro muna siya matari bata so nakando dongan nakiningan molo si taunon nunga manang obat tali na sa taunon alay marposiroha muna asa akatutikin ang ro unang arong bisi taunon di hamuna ni tinggal hon ni inang bawon jadi son ono nami asa tugtugab sa akatutikin asa gajang do inay bodar tiuro ang sungur di hamuna salu na pinopar ni denangon. Toro ma di hamu pinopar jalahut masih gajang umur. Song ni mapadohan nami tu hamuna salu na raja ni mangboro. Asa pasatami akan hobar madaboto na karaja iba kamu akan hobar tu si.
raja nami ka nalaw si pasoton nami balas borah di badan las marto dumat jalo ite song lima sidon nami song lima Bahan mamang boru. jadi amang pergol pergosi paridana susu perlopan nama tu natabo jino mano tarok ko sabotari jadi sonari ning majalang mahami tulolo namayon alay dung sino ng majalang be kamu langsung sitio-tio nate boy do be kamu siya ni Songonima di hamu tulang nami pasari permisi maju hami satokin asa hujo hami jo sima tuani boru nami akatulang alai salpun sima tuani boru mangarade mahamuna tulang nami pasaribu bawa molo panggiluan nami nian pasaribu sekalian imannya panggiluan nami sima tuani boru hulek kami persiapan manang tikiot tu sima tuani boru Mulai tema perjuluhu pasahat kami tua mata pardingga basai namang alihot tiki nadeng kadihita saluhuna terlumubi ma dihamuna raja ni hula-hula nami raja Manalung di na marningot rohamu dihami sima tuani buru gurning bahwa naduhut rohami turut berduka cita atas meninggalnya natulang kami naburjon di hamu tulang kami pe totong do maras gali pamatang nami jalahu hilal kami di namasa di tonga-tonga ni keluarga tahun na berturut-turut berduka cita kita keluarga besar tininggal honi natulang na burjon kami totong do mertangian tomat dari bata asa totong dileo dihita dihamu terlumubi kita bayak ka paso-paso na idus ni roha nagudang akarintangan-rintangan ni tungpe naung sarmatua natulang na burjon gudang akka si pikiran ni roha dala gudang si pikiran tu akka tiki-tiki na neng rodo be yakana orang sikot do bisa luhut naka na hobar-hobar dia ka partuan ni amang buru nahinan las marudut natulang nahinan tulang nahinan dohot natulangon naturhona do harotong ala ke betul pasaribu nak kekal. Jadi alai manang nasongod dia pindon dabuy tarpatu pahami raja nami tulang digatini karas bunga siak kami balas marohani hamuna hula-hula nami tulang kami saluhuna
Batung nasang dia pion aka manupahin na ulima manupahin na ringgan di hararonami sa darion aka raja nami tulang. So ni masih horon nami si jalo paso-paso ro hami kamu hula-hula nami butima mau lihat ma. Raja Nyamang Boru. Alang ate tulang. Ba hurasa dang jolo lihat tonomu. Imat to. Oh, oke. Ah. Jadi amak pada nami Oh, lupa. asa borhatami majalak hula-hula nami. Baik damang ma godang sabay-sabay ma baik damang amak. Songonima raja nami tulang. Songonima Raja Nyamang Boru doha kana burukku. Yang parhubas nami. Pasahat tamu majo jabar ni sima dua ni borukku ima marga gurni. Songon napasira jo amang, songon napasir songon napalah laki. Hukma persiapa dihamu tulang nami pasaribu. Oma tulang, amang boru. Songonima Raja Nyamang Boru. Boleh tema tulang. Jadi kamu tahu jung biar tulang. Oh lo amang boru. Songonima mak pada nami. Songoni dok ina batui tinahu bul tio bina tu panguhatan. Badamang masih tio las padu waktu kondak kesehatan. Nuaing pe Raja ni tulang. Raja nami nama mupus. Damang nahina doho nyo helamon. Doho borumon. Pasaribu. Kupasahat kami matuhamu tulang nabasa. Dihita parborona asara manomu hita di hula-hula tapasaribu. Mulai temari hamur ade burunan marga manelu. Jadi dihita marga pasaribu. Si bai sabut dohot monane sida satu maaf mahita. Marga pasaribu boru bere doho surema. Peparan ne putra si Raja ne Marata mulai sa peparan si Raja borbor saat si Raja Marata nadong di 2 ton. Lau si soma parmasuta. Bona tulang hita pasaribu do totong. Bona nyari totong do dihita. Salama para masuta. Torta atur mabaris atas ani asaroin nenda sida manomu ita mariditi musik. Adohot pakpahan. Donga tumunami pakpahan las sapa udur mahita. Sesuai to panggilan ni Parborota marga Manelu. Kontak pada menumun. Boru tunggu hamak itu.
ngali sobbe hamuna asahu guari jake tulang na basa tulang nami pasaribu sedia para nami manang dongat tubuh nami narosak buna pasugit partikyanon pasatamu tuhami laho maktaho katakta tu parborota marga manelu boleh ada marihamu siang jam matore na mangihut totong dongani namin itu hatta hita dela totong panjang umur tadi tan marah-marah gina martong tubuh sok ni madoron na mangalu cepat doa muna. Jadi tuang awang baru naik marga mandalu. Bahan matulang na basa. Naing pukau taman namar pakatay hobar di partikianon ima di partua ni wotonami nau tabaru-baru nang pustang nang juloon. Amang baru dari Mandalu manang dihamu saluhuna. Pinopar ni neon wotonamion naung saur matuon. Hamirak pula menukub be tarsingok mangahan yang sulot daripada tikon enung atekas benda budaya di kapahata dir makatahatai manang namar tonggoreja. Dipugunya lamamu. Maride ma Roma hamisonari dapat tok kamu. Parti jojo muna. Ima di rumah kobari kepada dadan. Kesadari omma dapat tiki. Omma tikita lau pasidukon hari-hari ini. Iboton nalion siak kasiangan non. Laho manopot sinyanan nong pinareri itu hatta. Di mana dinyanak pakatok kinani di portibion. Pai masaha tu surgo. Rodo hami hula-hula muna. Manang tulang muna. Bona tulang muna. Bona nyarimu. Marga pasaribu doh sudah rombongan di peparan ni borbor berseda dohot nai marata nadong sa desa sinapangon dohot sa samudra taruanan natutu dohot dohamet tong laho martamiang marlasi roha laho manami ako kamu saluhuna bere nami pinopar ni iboton namion manang pinopar ni pahopun nami boleh sakit sa tutoru tami ako kami mahamu jalani huwak kami do parbuen na ulo maludu Parubeno lo meludo dengan nami nomor time yang kawat kare kata asasong parubeno yang malo meludo asa meludo matotong dihamu tong hahipa asong meludo mari hamu gajang ni umur meludo matotong dihamu torok ni parpino paron jala totong meludo dihamu dala ni hadameon jala niam bari hamu totong pasu-pasu ni tu hatta asa totok si dala tamiak kita bari namang nguton molo betul parubeno pirlo hubak kami dari nami nami kamu na amor kabere bisa banyak karena dengan jak kepada datar pa nak kebari dohonon nami masong kata di situa nama dok asa firma boki bahul-bahul do pasamotan di kemudian ni iboton nami lot bari namang nguton firma tot di musa luhuna luju-luju mari hawa kadala Matuti tulang na basa. song lima hata ni parubeno pirlo patapasata mi beto hamuna ka bere nami kakahopun nami dili mahaw keluarga besar manelu no padoyani meliate partikyano ko pasaha tu marga papahan Setawi ma di punguan sormatuan dan dihormatan maulati ma dituata maulati manang dihita saluna terlumubi ma dihamuna nami pasaribu nama kali pertikino kami angki muna marga papahan tuhamuna amang baru nami marga menelu keluarga besar ima opu labas disesuai dohot gokko do jojo muna tuhami ima nong perjolo marujungolu iboto nami sa tonga-tonga ni keluarga muna sa tonga ni hutat taon las di bekas sadari omma ari uleon persormetuan ni iwoto nami on jadi songon dan nami madapat tok kamuna diwa kami do eme naulo merludu sanggia metutu tuakar ari neng sidadanon muna se merludu matutu dihamuna ka panggabean aka parhorasan siru maka pahanap muna kana bijuma kana di bagian dong songon ni manang yaka yanakon muna na subuh ro pada saat on sanggia matuhata na mengring-ring pada doktor dinasida maka ari neng sidadanon nasida do be kita bani Matuti tulang. mang nasongon hata ni perbuapir nang pinasa nami asam pirmen na poki bahul-bahul prasarongan pirma to di muna julu-julu dalani akka pasamotan songoni ma hatan perbuapir sen hami muna marga papahan maulati ma maulati ma di Tuhan songoni ma dia bang nami doho di dongat tubuh nami selalu narong di sekitaron lo di batu dong pol satu si horbo daku warbe kita bersada sada do di boru bere ibe bere narong di son maulati ma las dono nami ma tuhamuna tuamang boru nami di Bahan pertikiano matulang. mariti haroro nami di bagasan opaso namang boru ima dinaung sauru matua na boru namion marhiti haroro nami di bagasan opason naing pasahaton nami ma yak kaulus gabi-gabi tuhamuna yanakon nami amang boru do dihamuna kana boru lain nami iboto nami
di bagasano pason asa buenong atur hamu tu Oh, hapiahanna ala nakin ngasali masuk be di panggoraon tulang bona tulang dohok bona nyari ala sali masuk do hami di partikianon bui matur hamuan nong amang boru perjulu di harona nami sian tulang lima pasahatun ulus gabi-gabi 10 seda ma perjulu ina kedua hon ulus sian bona tulang dulu ma sian bona nyari tong dulu asa papiak kamu tu hapiahanna song lima pangidon nami tu amang boru nami mau lihat Boleh tema kerajaan ni hula-hula nami. naing pasaton nami ma ulus panggabi tuak kaya nakon nami on bay namang musik na hopartusi bay namang Nomor dua. Langsung ni ba di hamuna amang boru nami, baby. Mo lope na tungsong ni rumang na akamang boru kalay kaito. Marhita tang yang nami to mata bata. Pasu-pasu na naing sisa haponon na to hamu jalo hamu may. Ang giya ma ipudian ni na boru nami yon. Dileho to hama di hamuna jumulu hahipason. Dileho ma akagajang di umur. Dileho ma totong aka pasu-pasu sumurungi. Atong disalu na nagkupataw pa kami di hamuna, las maro hamu majaloi,
ipas mahami hula-hula muna pasaton. Buti ma akamang boro. Mauli ate ma raja ni amang boro. Partikianon pasatami ma tuang kinami pahan. Nami pasaribu. Jadi Tuhan muna amang baru nami marga Manalu. Bahay ma. Sesuai doa Tulang na Tuhan basa. Kurajat na budari sian hami tulang muna marga pahan. Tulu maulos naneng sipasaton Mauli nami. ate matulak. Pangiduan nami perjol mo tulay nami ima opuapen Manalu. Oh, Na selanjut na dua na hamu na mga turhon. Oke, pas me. Songonon, padok ni tulang tapak do paduhan na. Upin sapin. Boru, Maria. Jadi songoni medyo amang baru ulos na boy tarpasat nami tu hamuna marga Manalu. Lasma mangulo sibada may jala lasma rohamuna sa luna ng majalo mula ito. Mauli ate ma. Kita bani amang baru dang namangorui sakap ni ulotok kita juga sa sadarion. Alatong dohami sada arisan ima dohot parumay muna ito nami na yester masuk nami di siya. Torson amang boru, tulang. Masuk nami di siya amang baru asa nong pula dua heli hamu manggora di hami tulang muna marga pahan las sonari ma di pasahat nami. Nauli may tulang na basa. Jadi songoni do tu ho ito nami na yester. Disok kami ngariding ima dongamu sa arisan ima di pertua ni nyos ima tuang nito opudes maboru. Jadi kami pe kita selalu natong do berduka cita di peninggal ni nyon ito tanong ito namin ng perjolo marujungulon. Jadi posrohan nami songon dia pe angkaran dasar nang si pasaton nami tuha muna i sesuai dohot dus nirhat tadi. Oti sesuai dia pe se tuhat taman na menabay pasu-pasuna. Songon ni maju hatas yan atas nama ni arisata ima arisan siraja sona. Asa songon ni hatan ni nametuyo maron nami. Asa ni iris minati baho di jomur may di salean. Ipas mahamu nama jalo lam turinggan nama arisata nama ngalian. Matutuba tulak. Jadi song ni mamang baru alanunga sian selesai siya dongat tubuh nami pak pahan asa pasatami ma tutulang rubuk nami nainggulan pasatami ma tuhamuna rajani hula-hula. Jadi mulai mak. Jadi diamu amang baru nami pinoparnina baru nami on. Tuluma siak kami ulos tulang robot. Kamu mamang baru nama ngatur. Jalalos jongjong mairo aku di sana lai dok na tulang muna kokoro mangulos satu ala kinin na. Mulai ate tulang. Songoni ma dihita lumowi ma dihamu. Di anakku olo anakku siakangan dohot tu paromeku borhuta galung. Dohot tu hamu tu boru masada teh. Iya tu boru masada. Tu boru masada. Iya. Iya. Oma Baru pasaha matu. si nomor 2. Berem si nomor 2. Ima tu ibeberem. Baru pasaha matu ibeberemon. Jadi molotung pena tulai nami si Agus nung doho di son laida. Oh, lo tulang ni mo para padon tulangnya. Dang pehaham majalo nung doho majalo laida. Oke, Mak. Jadi songoni mero roh kamang baru sa manauli sa madaling gabuti mak. Maula ate ma. Songoni ma tulang ibeko di iliako aka eme na merludu maya katutikin yang ropak yon aka anak ibeberemon tulang na basa dang na manad da saunari beho lumobi ma di aka anak pinupusmon nungatibu
ditadaho manang sungod dia nyo naka anak ibeberemon. So tungga biadong dia kana tulak ku na rosyet tuba. Dohot tulak ku na setuba dohot na ho dapat tamen na di dairion na di hutaon. Panari taon. Dia doa akana ibeberekon ge ne. So tunga dong rohani na tulak ku. Tung dalan nami marsob bape rohani akka anak pinupusmon las marohani bedamuna las marohani tordimu songonima sidohonon nami jala songo padok ni anak pinupusmi tulang na basa molo tung dia lamanok peho tulang na basa dipasangap nyongon anak ibeberemo di dahodo na masa di bagasan na sa taunon ruhu ni jol maroni ananggo na modingi alay tangyak ma di pudian ni opulab bason opulab bason akarajani tulang dapok makan ni luluan yung anak ibeberemon do anak ipinupus mo na kutu unang lupa ho martangi yang tutuhan asa dilam baitu hatta dinasida di sudedo hurang di sijamon ni tangap pe hurang di hazol mau pe hurang unang lupa ho akan tulang na basara tung mulak pe hamu tutube tanya ko kamu jeno ang pe tulang na basa tung rope hami lau pasangapok kamu so tung gabi ala nyoti na tulang ditulak kamu ala ni gudang na di ahe kamu main pepar musik nami oh lamang lo madis dihita parwa kamu siak kangap perjolo si nomor 2 si nomor 3 boru baru mangihu akapahopu songoni makabere parlauni mangihu tita ulala Roma kami lapasangap kamu amang permusik nami nga disobe kami nung nga disobe ka hula-hula nami sa tabi
bere kami do uka ni rohamuna madapotok kami. Marhite uduk ni pamikiri muna. Ima di partuaun ni iboto namion. Totong rohamu marsob batu hami. Marhite hon jari-jari 10 pa 10 sada si majujung. Marhite hodoh ringgi sido suara. Nagabe pakeon nami pas tua na tonggi dia katitik kana mangihuti. Marhite ya mang baru hata nauli tong nami tuamu. Asa marhite ho pangiruan nami tutu hatta. Disika nina pinasaha muna tuhami akapar si tua na tonggi. Dilihat tuam madihamu hagabion nina niula sinurina kapina. Lumobi ma dia kahajol mau tujuluan nyarion. Saidao masih kamu nak kapar sahiton. Dilihat tuam madihamuna hai pason ni pamatang. Saya tubuh anak masih naso tubuh anak. Tubuh boru ma naso tubuh boru. Atong saur-saur aku ma. Hata nina tua-tua itu nah tahun. Ador haduk kamatanggoyo ni lobu. Saluhuna hamuna poparan nina boru nami. Saur matua ma hamuna togu-togun ni pahopu. Kupa 2 halima hataki. Asa bintang mana rumiris. Opun na sumorop. Disaluhuna hamuna poparan ni boto nami. Anak piatok tubuh hono muna mariris. Boru torop dong amuna saur matua. Atau kau mani bakara ma batu gadu-gaduna. Na tadi di hutaon na sujadi hamu marmara. Di pangarat tua pe totong mana sujadi mahua. Asa saha masolu saha matubutian. Leleng mahita saluhuna na marhuda-huda boru mangolu. Horas ma jala kabean. Bani apa doang nami emang boru. Boleh ate. Atai tataban pinasahat tu papan tutulang nami nenggolan. Jadi songonima emang boru. Ulang nami marga pasaribu tulabona. Tulabona perjulu. Song non kanak ni dainang. Molo osang tuhula-hulat ta pak pahan doho pasaribu. Ai bapa ni si tua bong sudo na Martino dohon. Masuk tu dah. Sadado pasaribu. Begekan anak keenah. Pasahap maksud tulab bonai. Sian dak sianah sian nga nyom madi hamu tulab bona tulang nami pasaribu down nga soni ma di tulang nenggolan baga di son pertabarat diamu nga baru pasah asai boto hamu dah kan hamu perhubasi tulang nami pasaribu baru pak pahan sang masa dangak kami mabagi halaki do mabagi unang gabi nga ido do ba datung na asai boto hamu nga baru sobanago mau muse tu opung ni namoding situawang suma tu daw tutulang mangihud igijang non bonanyari sobanagok sobanaranga unga napadohan nami emang boru Mula tema masahat perjabarat tu amuna ngada dia mala jawab kamuna no aimpe dia amuna raja ni hula-hula nami tulang nami saluhu na doh na tulang nami di dos ni rohatai karaja nami dang namangore sangak muna hami tung disope hamuna walaupun hami upasatami episode gajang doh uka hubung muna sadami raja nami las marohani badan las marohani to di muna songoni masih pasaton nami alai molotung songo dia diharoro ni akan pinubus ni to di mon martangi ako tuak amat debata dia ke marsogot asa boy dapotan akapapagana lomakon akapacarian ro tunda sida zumagar pasaton na tuamuna raja ni hula-hula nami tulang nami na tulang nami saluhuna mangarade mahamo pasahat tamuma di tarsingot piso na gajang na niatahonom muna salu na hami peho boto hami do raja ni pinarula muna na songod dia parhudul muna di bagasat tikyon jala hami perak si panarita karaja ni emang baru alai maing na songod dia pena ruhut ni adati idon ni muna ikon na patupa muna songoni songod dia pe di pabor hatta muna rade mahami majalo sa song ni mapadohan nami udah las maroha muna
Adong dope ari nauli ari nadenggan. Jagar sani pasahun nami Tuhan muna. Jadi songonot doa mang boru muna. Alaya satarida ami. Song ni mapai doan. Mulai atama raja ni hula-hula raja ni tulang. Alai pangidoan nami. Tuk sadape hamu pasah tami persitu na tonggi. Dia muna kana warawarangi. Las marwan ibadan, las marwan itu. Mauliate Pasah raja ni tamu. mang boru. Pasah maparjolo tuhami na maramarangi. Na dongi do patu pamuna. Una pala biar hamu. Jalo hita ison. Jalo hita. Doi jalo hamu. Hamu jalo hamu. Pasah tamu tu baru nami. Boru. Periwan nami boru pasar itu. Lasro hatta da unang nilai na tabereng da. Jadi ada hubungan kami da tulang nami. Ima tulang ta. Nenggolan. Pasitua na tongki. Nido ni nama tua. Asa balik tang mapagabe na tinabotabon. Horas mahamu saluhu na poparan ni boto nami. Gabe jalahu mamu namasi paololoan. Matutu. Songan ni masahat ni hata nami amang boru. Songan dia dosro hatta. Jadi mulai atama. Upasahat tami matuha muna asa sipulihamu pungwata. Gabe dihita na marhamarang ilumobima ang ginipartubo nami papahan. Dosro hatta mangidohon. Atong diha muna parmusi nami. Ana nungga sipul hami nambar hula-hula boru marsi sauran. Asa tinapu maina mualtio bina itu panuhatan pangenggian di boras. Baik di hami si tio pada butuh asatan dohonon nami ma tolu di horas. Horas. Ala nung ada bok tiki. Tuhan muna na tutua namin na tua para datan. Upasahat kami mapartikyan o Tuhan muna sa marsipanganok kita.